cyane. Anajibu maombi. Turirimbe. Anajibu yo. Anajibu maombi. Anajibu yo. Anajibu maombi. Mufite udutambaro abantu badufite muzamura ibiganza. Fata agatambaro kawe tugiye kuvuga ngo Mana wowe usubiza ibibazo byacu. Mungu yeye ndiye anajibu maombi yangu. Ufate igitambaro cyangwa ufate ikindi kintu ufite cy'igitenge nitumara duhimbaze Imana. Anajibu maombi. Anajibu mahitaji. Anajibu maombi. Anajibu maombi. Anajibu maombi. Hallelujah. Hallelujah. Bwana sifiwe sana. Amen. Nukuvuga ngo twebwiriya twavuye tukigira amakorari mu ikanisa agira umwanya wa wundi wihariye w'indirimbo imwe cyangwa zibiri. Nukuramya no guhimbaza. Bazabyita gute mu Giswahili? Kusifu na kuabudu. Bwana sifiwe. Niyo mpamvu iyo turi imbere y'abantu buretse papa tuba dushaka kugira ngo dusangire umunezero namwe. Hallelujah. Nuhagarara gutyo ukareba urarinda utaho gihagaze gutya. Ariko dufatanye twese duhimbaza Imana. Bwana sifiwe sana. Amen. Kare navuze ijambo ndavuga ngo mudukunde natwe tubakunde. Hanyuma turaza gusharinga ibintu biri butugirire umumaro. Twese. Twe twari hano kuvejo harabaraye hano no mu gitondo twabaye basangwa. Siko wa? Nta bintu byinshi tugiye kwirukanga nitumara kwirukanga. Hakomeza izindi gahunda umukutano nushira dutahe. Siko? Akwikora rimeze ne. Ko muri ukundu ari benshi hano kumbi bisa neza. Uzizina ryayo. Bahita ngo ni chemuchemu. Chemuchemu. Bisobanura. Isoko. Soko ngacuranga. Curanga papa. Kwa hazi indirimbo nyinshi. Katuanze tumari yo ni. Zamuka note. Kandi papa kandi.
bazamura ibiganza. Ebena ana we kandi Ebenezer ai irime Ebenezer we irime Ebenezer we ana we yes Ebenezer tuzamura ibiganza yemwe. Abantu bari inyuma muri kutwumva neza none ko muhagaze muhamureba gutyo gusa zagenze nagize ngo wenda nuko turi kure cyangwa mushobora kuba mutari kutwumva neza. Murimo kutwumva? Bwana sifiwe sana. Kuramya no guhimbaza Imana sibyo abaririmbyi bari handi imbere, nibyo abakristo bose, kandi umuntu wa mbere bifitiye inyungu ni wowe. Bwana sifiwe sana. Niwe muntu wa mbere bifitiye inyungu, si inyungu z'Imana. Kuramya no guhimbaza Imana ni izawe. Churanga sepeni papa. Munenda ko turaririmba ibintu mutahaye mwumva, ariko ubwo turi kumwe. Haleluya. Urangara biramureba kabisa. Haleluya. Ukireve unareste. Ejo narababwiye ngo twaje gushitsa ushake bw'Imana hano hanze. Haleluya. Icyo Imana ishaka ku buzima bwawe ni wowe kuba maso kugira ngo tikikurenge. Haleluya. Ni wowe kuba maso kugira ngo tikikurenge. Nurangara kikagucaho tuturenganya. Turacafite iminota? Nijairengagiza uisangawe
babana badufashije mu gitondo b'abakobwa mu bamere mikrofone kabatatu cyangwa bane turirimbe sebeni kimwe zoba zibiri cyangwa zitatu cyangwa imwe cyangwa na tukayicikiza tukaririmba umukunga wamanutse numva ko wika hasi niyijibana natwe mu bitunaniza iyo tugenderero birashoboka. fatikanye tuvuge ngo hari igitondo cy'ubugingo cyo gitondo kizaba gihebuje hari igitondo cy'ubugingo cyo gitondo kizaba gihebuje kizabamo tuzaririmba izabanesheje itamatsiko nuko tuzabawe icyo gitaramo sabona Yesu bwambere ari zanesheje isi abariza kwizera kwawe nibabona zashira urukumbuzi abariza kwizera kwawe nibabona zashira urukumbuzi abariza kwizera kwawe nibabona zashira urukumbuzi gihuje n'iki ngiki ngo tukibere muri mwe cyose. Cyakora hano mfite abahungu b'abasiribateri badafite n'akazi bosigara tubasige je mfite urugo ejo mfite n'akazi mwitoremo umwe azogenda aje kunkorera sigare nawe. Haleluya haleluya. Twongeye gushima Imana cyane kuba hano. Imana ibaho umugisha ku cyizere mwatugiriye kudutumira.
ni shema nzakomeza mbivuge rero nibwo bwa nyuma kuba turi hano kandi turabashimiye cyane mwatwitayeho kuva ejo umupaka twahuye na perezida yaratwakiriye Imana imuhe umugisha mwinshi cyane Chorale Chemchem Imana ibahe umugisha mwinshi cyane kudutekereza no kudutumira Imana imuhe umugisha Freddy na Harera Imana ibahe umugisha cyane batwitayeho baraduhamagaye baratwandikiye kabisa Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha ubuyobozi bw'itorero nagize neza kugirira icyizere bari abasore naziriya nkumi mukemera ko badutumira wakatualika. Haleluya. Amen. Abasore mubona baragoye kubona hawa kabisa hawaonekane. Mbabwira n'ukuri. Hiyo nawaambia ni kweli. Baragoye kubona Kigali abantu bose baba bari busy. Kigali watu wote wanakuwa na n'abadafite akazi baba bari busy. Na ambao hawana kazi wana jukumu nyingine. Kandi bose bafite inshingano mu matorero bakoramo n'abaririmbyi n'abayobozi. Kugira ngo n'amakanisa bakoreramo barekure n'ibibazo. Kusema makanisa yao yawachilie. Ariko kuba Imana yarabashoboje mukaza namwe mwasaidia na nyinyi Mungu awabariki. Nagize neza. Umefanya vema. Haleluya. Haleluya. Ndio. No tugiye kuririmba iminota baduhaye kera ko ndayibona ko yagenda. Ariko turirimbe. Haleluya. Amen. Turirimbe. Nitiheni Dashobora Kukura wito Nizimeni Yerezo Kandi hagaze Kwitagiriro Ibiheri Dashobora Kukura wito Yavuze Nizimeni Yerezo Kandi hagaze Kwitagiriro Muhumure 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 Dufite Imana ikomeye Idashobora kwirengagiza Mariya Yabera Muhumure Muhumure Dufite Imana ikomeye Idashobora kwirengagiza Mariya Yabera Niba hari icyo Imana yavuze ku buzima bwawe hagarara ku musozi n'ukuri izo bishiza ipfa kuba niyo yabivuze ihora irakwizerwa ishobora kwivuza n'ukuri izo bishiza n'ukuri we n'ukuri izo bishiza n'ukuri izo bishiza n'ukuri izo bishiza n'ukuri izo bishiza. Haleluya! Harakani masabye kabongo iyerekane mwami itamurure isi yose ikubone abana imirimo y'amaboko yawe bamenye ko uri Imana itabesha iyerekane mwami itamurure isi yose ikubone abana imirimo y'amaboko yawe bamenye ko
maboko yawe bamenye ko uri Imana itabesha. uriya Mana yavuze birasohora, ntabwo wigeze ucogora, urakora. uriya Mana yavuze birasohora, ntabwo wigeze ucogora, urakora. uriya Mana yavuze birasohora, ntabwo wigeze ucogora, Nubirakora uriya Mana yavuze birasohora, ntabwo wigeze ucogora. nuburakora uriya Mana uriya Mana ivumba ugakora uriya Mana uriya Mana ivumba ugakora uriya Mana uriya Mana uriya Mana harakarimbo mwaririmbye mwarize uwepo wake maishani mwangu umenifanya mimi munyenyekevu na kwake mimi nimetulia, ninangoja atakalonitenda. Najua Bwana aliandalia mambo mengi ya kunifurahisha. E Bwana Yesu, nitakutukuza kwa kuwa wewe wanaaneza mbele ya watesi wangu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nitakutukuza kwa kuwa wewe wanaaneza mbele ya watesi wangu. Mumeze neza? Yes, asante. Wikumishe kurya. Twazamura ibiganza. Haleluya! Ndio. Mwokozi Yesu achute basi wanadamu ili aseme uongo, basi wanadamu ili aseme uongo. Amini, amini, ni mwenye haki
hakika